Zindabad. Kisan Roll zindabad. Zindabad, zindabad. Raksha Sangh zindabad. Zindabad, zindabad. Raksha Sangh zindabad. Zindabad, zindabad. किसान के वीर शहीद अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। किसान के वीर शहीद अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। हेम्ब्रम अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। To juar Maskal News re sanam haga ondo misi koi ladara, na abu Tensra hatu re mena bue, nen tait re na ninta najara bu lele tana, bonga buru riya mahol sesen tana. K.C. Hembrom Kolhan Rajya Sangh ren sansthapak a tising dalang dileng tana. Gota disume te Kolhan Rajya Sangh ren padadhikari ko lote abu na ground reporting lagid hatu bu betau jukna. Nena akine sasandri tait tana, sasandri abu ho dustur lekate diri tege ko tentada, akine roma bugite tayo cha mente paiti kore borsa denga pe emalem mente guari hoban tana. Abu chanab re nentar K.C. Hembrom a nen sasandri, nentar jati leka bile kantia nena ge tana, ondo nene najara na bu lele tana, nentar akine sasandri tare bonga buru kete, na tising nentar kami ko aer pa sesen tana. Najara nipañ udub no abue, nena tana cameraman anpa udub no bento. Nena tana akine uwa. Akine chitan re desdroh riya case lagau len re en uwa ko urub ketai kina. Hon buri ko uwa seba bagetai te samaj lagid akin seba re isu pure kin achu len tai kina. Ente na akine parivar chilke mena, chilke sesen tana, bar mucha akine jibon judi tai te bata kariya. Na do do tabin, joko joko yakana kon ko enre bagera atu liya, na do isu duku rege mena liya. Duku re mena liya, abu aya juri gati ko na ko bitakan geya ninta re. Tabin ae na chilike larai kinae renge e rabang te hau keto ko jom kete larai ken. Bagera atu liya ni, na do isu duku do takilub rege mena liya. Inage na do. Enda nipa jo uwa nena lo tana bu adi? Iya. Acha, acha. Uwa duar ko jake ne raput chebeyan geya na ale bage atu le te na uwa duar ko sabin. Budhuram Laguri. Ar Manki Munda Sangh Kolhan Porat ren purb kendriya pravakta tanaling. Tising 26 June, using ge kin 27 June, sorry, 27 June rekin bangai iyene, ena te tising abu sara punya tithi tising tena. Nisab te sabin le hundiya kena jimen Kolhan ren jimen abu sathi gan ko mena ko, secretary ko mena ko, Manki Munda ko mena ko, sabin huju na ta, kata suber le beta kan geya. Ar asirbad asi lagid le huju kena akin ho yad kin tena le. Chine chi abu nen Kolhan riya jo ladai mena, 1980-81 aspas te jo ladai ladau kana chi abu Kolhan disum riya jo samasya mena, Manki Munda byabastha mena, Kolhan Wilkinson rule mena, CNT Act jo abu adibasi ko jo kavach ke rup re mena, ene na ko rapud ido tan men hisab te akin kere kin kurumutu laga len te kena. Ena te Kolhan riya ek ho ko abu beech re ko samjhan hisab te, chanab abu nen Kolhan disum re jo Kolhan Autonomous Council re abu ladai tena, ina hasile lagid lagau kan gele abu sabin sathi gan ko mena ko abu beech re, jimen Kolhan re jimen secretary ko mena sabin ko ale kosis kede le na o, chine china akin bangai kin ro, akin asirbad te na sabin ekjut rege mena liya. Denga depenga hoban tan geya, en hisab te har sal ninta re baniya tege karjokrom le rikai tan geya, taki akin jo uru mena, akin jo aya sapna mena, ina pure lagid le na ol mena lagi, ar Kolhan Rajya Sangh hamesha en ho ko riya jo abu Kolhan bhitar jo pata mena, enko baniya te ko tayo kamen hisab te le hundi ken geya hamesha le kinya. Ninta parivar riya na halat bu neliya bilkul thik bano, jaise ki ninta re akine jibon judi bu jagar ke kina, abina chikina kaji mena, sangathan pae te chikina pravdhan ko pe jugau kada, chi jugaya pe nina tising chanab de, ninta akine jagar yum kete? Nina nishchit rup te nina jimmewari tena liya. Kolhan Rajya Sangh re chimen sadasya ko mena ar Kolhan Rajya ren chimen padadhikari ko mena, secretary ko mena liya. Enko ale jimmewari tena ki nen na akin banga en chanab akin hon gada ko jo sthiti paristhiti mena, ina alia jimmewari mena, akin uwa duar riya denga depenga akin hon ko na ko padau tan geya, enko denga ko te ale pae te le jagar tan geya, committee pae te, chi enko denga ema ko te mente. Na tising din re na akin jo committee pae te jo chanda uba kana, jo sahayog rasi ya phir arthik rup te jo hoba kana ina ko eme te ale rasa mena. Ina hoban geya, ondo jo dukh taklif ko mena, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱮᱸᱰᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱟᱝ ᱛᱮ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱢᱡᱳᱨᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱦᱩᱸᱰᱤ ᱛᱟᱞᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱢᱩᱨᱤ ᱮᱱᱟ ᱛᱮ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱤᱥᱛᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱞᱟᱱ ᱚᱴᱳᱱᱚᱢᱟᱥ ᱠᱟᱣᱩᱱᱥᱤᱞ ᱨᱮ ᱡᱳᱨᱫᱟᱨ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱩᱨᱩᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱭᱮᱨᱯᱟ᱾ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱭᱮᱨᱯᱟ ᱱᱟ ᱛᱮᱥᱤᱝ ᱟᱠᱵᱟᱨ ᱠᱮ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱟᱦᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱮᱱ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱟᱢᱮᱥᱟ ᱞᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱠᱚᱞᱟᱱ ᱨᱟᱪᱪᱟ ᱥᱚᱝᱜᱷ ᱠᱟ ᱥᱚᱝᱥᱛᱷᱟᱯᱚᱠ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱵ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱪᱤᱵ ᱠᱟ ᱯᱩᱱᱭᱚᱛᱤᱛᱷᱤ ᱠᱮ ᱵᱟᱫ ᱦᱟᱢ ᱠᱚᱞᱟᱱ ᱚᱴᱳᱱᱚᱢᱟᱥ काउंसिल को लेकर हम लोग जोरदार आंदोलन करेंगे। इसके लिए सभी गांव-गांव में हम लोग एक बैठक का आयोजन कर रखेंगे। पीढ़ वाइज भी हम लोग मीटिंग करेंगे और पदाधिकारियों का भी हम लोग पुनर्गठन करेंगे, ताकि उसका जो सपना था हमारा केसी हेम्ब्रम जी का, उसका सपनों को हम साकार करेंगे, ये हमारा इसमें कहना है। ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟ ᱵᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱮᱱᱟ, ᱛᱤᱥᱤᱝᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱫᱚ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱᱮ ᱡᱩᱠᱩᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱣᱟᱥᱛᱚᱵᱤᱠᱛᱟ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨᱮ ᱪᱤᱱᱦᱟ ᱥᱮᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱮᱱᱟ ᱵᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱠᱮᱰᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱴᱩᱴᱠᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱠᱮᱰᱟ, ᱱᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱩᱱᱤ ᱯᱟᱦᱞᱩ ᱠᱚ ᱩᱥᱟᱹᱨ ᱵᱤᱥᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱟᱜᱽᱞᱟ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟ ᱫᱟᱭᱩᱣᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱟᱱᱟᱣᱤᱡ ᱫᱟᱥᱛᱟᱣᱮᱡ ᱞᱚ ᱛᱮ ᱮᱱᱨᱮ ᱩᱥᱟᱹᱨ ᱵᱤᱥᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱤᱰᱤᱭᱟ ᱱᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱚ ᱠᱚᱢ ᱱᱚᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱫᱟᱥᱛᱟᱣᱮᱡ ᱠᱚ ᱱᱟ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱮᱱ ᱫᱤᱞᱮᱝ ᱨᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱱᱮᱱᱛᱟ ᱵᱚ ᱵᱮᱴᱟᱣ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱩᱥᱟᱹᱨ ᱩᱥᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱢᱟᱥᱠᱟᱞ ᱱᱤᱡ ᱯᱟᱛᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱚᱵᱤ ᱫᱚᱜᱟᱢ ᱛᱤᱥᱤᱝᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨ ᱵᱚ ᱠᱟᱛᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱫᱩᱱᱩ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾